I porta scarogna, i gufi i porta scarogna, vero? Ben, ragasi, che afari, che afari, ragasi. Se vede i gufi? Sempre là che schinze, che frache, che schinze, aceta. No conose nisun, ma va ben isteso. Aceta, schinzo, fraco, schinzo, fraco, schinzo, fraco. No go tempo gnanca de ndar a pisar. E ora mi volea ringrasiar tuti un a un. Adriano di Conegliano, Alberto di Valdobbiadene, Alessia di Verona. No poso, xe masa longa. Bisogna che schinze, che frache, che frache, che schinze. Aceta, aceta. Cosa fai adeso? Son ciavà. O che fai come le Las Ketchup, no? Che le ga fato na canson e dopo le xe ndate in mona. Bel modo elegante de mandar in mona qualcun. Varda, prima che te schinze, mejo che te vai in mona. Bel modo. Va in mona, sa tu! Opure me rende utile. E ora, ti no te si un che de solito cata radighi, ma te si imusonà? Imusonà? Scrivi qua soto qual che l'è el problema. Poso aiutarte? Poso darte na man? Ghe pense mi. Ghe pense mi. Very sorts. Sorts. I gufi porta scarogne, però. El primo che indovina cosa e dove che l'è, el vince do ovi de pita freschi de me mare. E bisogna contentar tuti i gusti, se no ve piaxe i ovi, do foie insalata.